Memang i bas babo doni enda biasana jelma setiap tahun ngerayaken wari ketubuhenna, hari ulang tahun, biasa bage. Aku pe bage tiap tahun irayaken, mengon, ia ngerayakenca, lawes kami ku warung wajib, beceren. Tetapi heranna kita, kita ngerayaken wari ketubuhen Yesus si secara pribadi la pernah kita jumpa ras Ia. Labo sieteh pas kal gua kin si tuhuna rupana. Tapi terkena kita bagenda berge-berge, kuakap enggo, kuakap bicara ulang tahunku ndai bagenda aku tenahken kam, lo kam reh adi bagenda bergehna. Tapi adi ulang tahun Yesus, hadir kita kerina, i ja-ja pe, tiap-tiap berngi, tiap-tiap berngi, tiap-tiap berngi. Aku tahun enda pe nggo lit, ya, biasana Natalku i Sumatera Utara, ya, si ndauhna kal i Sibolga. Tapi di luar Sumatera Utara, minggu si lewat kami lit i Muara Bungo, ya, i Sarolangun, i Kerinci, Padang. Jadi i ja-ja i seluruh dunia jelma bas masa-masa enda merayaken hari Natal. Kai kin Natal? Mekatep kita sing hari Natal ningen, seragam, Natal. Cimpa. Hiasen, pohon terang. Tapi situhuna Natal lebih daripada si e. Natal e me kap ketubuhen Tuhan Yesus reh ku doni enda. Ise kin Ia? I bas Matius pasal 2 ayat 1 ras 2 nina bagenda. Sesudah Yesus dilahirkan di Betlehem di tanah Yudea pada zaman Raja Herodes, datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem dan bertanya-tanya, "Di manakah Dia, Raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintang-Nya di timur dan kami datang untuk menyembah Dia." I Alkitab icatat, i waktu Yesus reh ku doni enda 2000 tahun si lewat. I ja Ia tubuh i bas sada kuta si kitik, kuta Betlehem. I bas masa Yesus tubuh i Betlehem si icatat bas Alkitab, Betlehem e labo lit asa ujung sambun enda pe galangna. Betlehem e sada kuta si kitik. Gundari saja pe Betlehem e labo kuta si galang. Gundari saja pe Betlehem e, ya, bagi kaban cahaya ngenca. Bicara Yesus, Yesus la tubuh i Betlehem, adi sibuka bas peta, labo lit je tertulis kota Betlehem. E man kitikna. Bicara ku Medan kam, ku toko buku ah. Tukurndu je buku peta. Lit nangkapndu je itulisken je Ujung Sampun. Hah? Engkai? Kan kitik. Coba ban Yesus tubuh ya i Betlehem, Betlehem genduari masuk i bas peta, bicara lang. Ban kitikna Betlehem, labo lit bas peta pe. Tapi Yesus reh ku doni enda, tubuh ta si kitik. I bas masa si e jelma la tehna bahwa Dibata reh ku doni enda. Si reh ku doni enda Dibata. Si reh ku doni enda, Ia me si nepasa langit ras doni. Si reh ku doni enda, em si nepa manusia. Si reh ku doni enda, em si mereken kesah man manusia. Reh Ia ku doni enda, tapi manusia i bas masa si e la meteh, la peduli kerna Yesus si reh e. Ban kai? Ya, ban la tehna. Tetapi bas Alkitab icatat bahwa lit kang piga-piga si metehsa. Labo nteremsa, tah 10 kalak ah. Yusuf, Maria, tehna. Permakan-permakan nimbal ba tehna. Guru-guru i timur nari tehna, lain daripada si e kalak la meteh. Janah bas Alkitab ndai icatat guru-guru i timur nari ndai reh ia ku Jerusalem. Uga nina, "I ja raja si mbaru tubuh e?" Jadi si tubuh e raja. Berarti Yesus e raja. Waktu Yesus mate, ipakuken i kayu persilang, kai tertulis i bas takalna? INRI, Yesus Nazaret, Rex Yahudi. Yesus Nazaret, Raja kalak Jahudi. Yesus e raja. Janah biasana, adi raja tentu lit kerajanna, kecuali kalak Batak. Raja gukguk. Lit rajana mo, na bogus. Lit ka kai, raja kai. Kalak Karo e, lit raja payung. Lit raja berna. Lit juma raja. E kerina si la berkerajaan. Oke, tapi raja biasana adi igelari ia raja, pasti lit kerajaan. Pernah jelma nungkun man Tuhan Jesus, "Apai dage kinirajanNdu?" Tapi reh nina Tuhan Jesus i bas buku Yohanes 18 ayat 36, uga nina, "KerajanKu labo bas doni enda." Wow. Jadi kerajaan jadi raja, labo seri ras Raja Sultan Hamengkubuwono bas doni enda, labo seri ras raja i Inggris. Lang, nina Tuhan Jesus, "KerajanKu labo i bas babo doni enda." KerajanNa lit i bas pusuhta. Bas pusuh ise? Bas pusuhta si memang jadikenna Yesus e raja i bas kegeluhenna. Kusungkun kam, ise dage raja bas geluhndu? Ise dage raja bas geluhndu? La kugi. Ise dage raja bas geluhndu? Yesus. Adi bage, Ia dage si erkuasa bas geluhndu? Uai? Apai dage gegehen Yesus e asangken kita? Gegehen Yesus, amin. Adi dua peraten bas pusuhndu, peraten Yesus ras peratenndu, apai rusuren menang? Sungguh juga sungguh, apai rusuren menang teman ini, sungguh juga. Hah? Apai rusuren menang? Peratenta rusur menang, apai gegehen? Gegehen Yesus, agi kita rusur menang. Alam imbang-imbangndu, nina Tuhan Yesus, lau terban e ninta. Ise rusur menang? Kita rusur menang. Adi bage, berarti manusia si bage rupana, Yesus e labo raja bas kegeluhenna. Amin ya, Yesus lit bas pusuh peratenna, ia igelari kalak Kristen, labo erkuasa, labo jadi raja bas pusuh peratenna. Kataken kaos kemuhenndu, kueteh nge ise katana ini. Kau kataken do? Kueteh nge ise katana ini. Ise katana ini. Jujur saja, jujur saja kita. Mekatep kal i bas kegeluhen enda si igelari kita kalak Kristen, kalak erkiniteken. Tapi bas kegeluhenna, labo Yesus e si berkuasa. Ndai jam 3, pasal galang-galang aku i loteng. Lit dua kalak reh Medan, nah. Tuk, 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 tuk. Nah, dia ngalo, ngalo-ngalo. Siapa pendeta? Dungna nusur aku. Oke deh, Pak, ini. Oke deh, Pak, ini. Di bebereku, bebereku. Jadi, di gereja GBDI Medan, no, dua kalak ia bongkarna gereja ndai, tangkona keyboard. Jadi gundari si ndai enggo masuk penjara, enggo tangkap polisi. E gia adi gereja si nangko ndai pe kalak Kristen kang. Maksudna tambah si ia, ula min mentangkapken. Jadi maksudku bagenda, si nangko ndai pe Kristen kang. Malah me Kristen makan aku. Memang nangko mengkelek. Tapi si ruan ndai pe Kristen kang. Malah me Kristen maka rubat. Maka si mulihen Kristen kang, malah me Kristen. Kristen, Kristen perbual maksudna. Lah me Kristen. Oh, merawa-rawa, cukup-cukup, lah, kalak Kristen, kalak Kristen, cukup-cukup. Lah me Kristen. Adi kalak Kristen, kai arti Kristen? Pengikut Kristus. Yesus e, jadi ras keluhenna, aturna, aturna, si erkuasa bas keluhenna, Tuhan. Kusungkun kam, ise erkuasa bas geluhndu? Sungkun lebe kuasa kemuhenndu. Ise erkuasa bas geluhndu? Uga nina? Hah? Uga nina? I ujung deleng lit motor, lit banna merekna. Tapi aku pernah kang, tapi aku pernah kang, aku kususuk bage, lebe-lebe ku lit motor Zebra. Seri banna arah pudina merekna, ateku je. Kusungkun kam maka ateku je nina, ise kal si erkuasa bas geluhna? Dirina sendiri. Yesus e Raja. Adi Yesus lit bas pusuh peratenndu, aturna Ia erkuasa. KerajaanNa labo seri ras kerajaan i doni enda. KerajaanNa lit i bas pusuh peratenta. Tapi adi kita sijadiken Yesus e jadi rajanta, berarti kita warga kerajaan Dibata, maka janji-janji bas Kata Dibata banci reh man banta. Enda uga maka kalak Kristen kegeluhenna la cocok ras janji-janji Kata Dibata. Kata Dibata katakenca, "Adi tutus atendu ngikut Aku, minta kita sakit-sakit." Kata Dibata katakenca, "Adi tutus atendu ngikut Aku, usaha pencarinndu Kupasu-pasu," nina. Enda sisuan tomat, kol meherga, sisuan kol, kentang meherga, sisuan kentang, lobak meherga. Kata Dibata katakenca, "Adi tutus atendu ngikut-ngikut Aku, damai bas rumah tanggandu," nina. Enda rubat kita rusur. Kata Dibata katakenca, "Adi tutus atendu ngikut Aku, terus ku anak kempundu Kupasu-pasu." Ternyata anakta gutul-gutul, latih siapa mau kurisa. Kai sebabna maka bage? Kemungkinan, kemungkinan Kita langa kin jadi warga kerajaan Dibata ndai. Cuma bas KTP enggo Kristen. Hari Minggu ku gereja 2 jam. Wari si deban e, ate ku je. Ngukur-ngukuri doni enda, ngukur-ngukuri sen, la Minggu. Adi ngukuri kerajaan Dibata, 2 jam ngenca sada minggu, si 2 jam e pe 1 jam unduk-unduk. Waktu begiken kata Dibata, biasana begiken kata Dibata kam unduk-unduk tah lang? Lang, oh, puji Tuhan, luar biasa, ujung sampun. Lang belalang unduk-unduk. Tapi si cede labo lit. Labo lit si ngaku. Kami ni teman kami sada, kalak Italia. Gelarna Mauro. Adi cerita ia, i Italia, adi ertambar rumah sakit gratis. Adi sekolah bebas, pre, adi pokokna, senanglah Italia. Aku ngomong ora kam ateku, e gia reh nina, e gia reh pe kam ku jalo, kam banci aloken adi la kam warga negara Italia, nina. Jadi uga ningku jadi warga negara Italia, ia aku tubuh lo sebagai kalak Italia. Ulihi ka ndia aku kubereken orang tuaku gelah tubuh jadi kalak Italia, la mungkin, ma bage, la mungkin. Tapi nande bapangku berngi enda kuturiken bandu, lit sada kerajaan si jinen asa kerajaan Italia, gelarna Kerajaan Dibata. Adi untuk jadi kerajaan Dibata, kam banci denga, aku banci. I bas buku Roma pasal 14 ayat 17. Roma pasal 14 ayat 17. Nina bagenda. Sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita oleh Roh Kudus. Enggo ndai kuterangken, Yesus e Raja. I ja ia jadi raja? I bas kerajaan Dibata. I ja kerajaan Dibata e? Bas pusuhta. Uga bentuk kerajaan Dibata e? Kerajaan Dibata e la urusen pangan, la urusen inemen, la urusen uis, la urusen rumah. E urusen kerajaan doni bagi pemerintahta, Pak SBY. E urusna soal nakanta, soal inementa, soal uista, soal perumahan rakyat Indonesia enda iukurkenna kerajaan Dibata la e. Katakenna kai nina? Tetapi soal kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita oleh Roh Kudus. Ertina, begiken nande bapangku, ertina, adi tuhu-tuhu Yesus jadi Raja bas pusuhndu, maka i bas pusuhndu e lit sada kerincuhen si erburak-burak untuk nggeluh i bas kebenaran. Kai kin kebenaran? I bas babo doni enda mesera ndarami kebenaran. Kedun, aku Natal i pengadilen Kabanjahe. Ai kari je ateku kari kuturiken kai kin kebenaran. Kusungkun kari ateku hakim-hakim e ja, uga bas pengadilen enda lit ngenca enda kebenaran ni, tambuang nina. Adi bas pengadilen pe la lit dat kebenaran, ku ja nari kal kita ndarami kebenaran? I bas babo doni enda sulit, la lit sibar-sibarna kai kin kebenaran e. Tapi bas kata Dibata iterangken Yohanes 17 ayat 17, lit je itulisken perkatanndu e kap kebenaran. Jadi, kata Dibata e nge kebenaran. Adi lit sekalak jelma i bas los enda, tuhu-tuhu Yesus e enggo jadi Raja bas pusuhndu, aturna muas belehe kam rusur ndarami Kata Dibata, sebab Kata Dibata e kebenaren. Aku la kueteh kam nina bapakku, muas melehe kam begin Kata Dibata. Apai kam si jenda tiap wari kam ngoge Kata Dibata? Apai kam jenda tiap wari man? Kerina, engkai? Melehe. Apai kam jenda tiap wari minum? Kerina, engkai? Muas. Apai kam jenda wari muas melehe nari Kata Dibata? Alu ngoge Kata Dibata. Aku melala rusur kualoken berita-berita mengenai luar negeri, uga kekristenan i luar negeri. Mangon kuukurken bage, andiko murah kang ateku. Sebab Indonesia enda sebenarnya kita bebas nge beragama, mungkin. Tapi lit negara-negara bagi bas Nepal, nina, umpamana i bas pegunungan Himalaya. I jah agama negara, jah agama Buddha. Jadi peraturanna jah, adi jadi kalak Kristen ate banci, tapi penjaraken lebih 2 tahun. Adi enggo ia masuk penjara 2 tahun, ndarat ia penjara nari banci ia jadi kalak Kristen. Tapi adi erjabu ia kari ras kalak Buddha, maka anakna si tubuh harus agama Buddha. Jadi adi mericuh ia anakna kari si tubuh agama Kristen, uga carana ndeharana pe harus lebe Kristen. Uga carana ndeharana pe penjaraken ka lebe 2 tahun. Adi enggo duana ia penjaraken ter 2 tahun erjabu ia, enggo duana kalak Kristen, tubuh anak-anak banci jadi kalak Kristen. Adi jenda bage akapndu siban peraturan, lit denga akapndu kalak Kristen. Engkai? La tahan kinitekenta. Gelar nang kita kiniteken. Gelar. Kam mana ujung sapan enda ma tandai dong aku? Hah? Tandai? Tek kam ngenen aku? Hah? Ma tandai jo aku? Tek kam ngenen aku? Tek bujur. Lang cerlande kam, ai la tek nindu, nusur ka kumis. Maka di kuburan lu kam tu. Aku lagi naring kok, pakai, jenuh kam tu. Kan kai ini. Cuma ditekam, ya bujur lah, itu terus kena ini gitu. Jadi tekam ngenen aku, oke. Adi lit senndu 300 juta, tetap nge ukurndu kurai la ersurak? Hah? Engkai maka musti ersurak? Tentu kai sebabna maka musti ersurak? La tek, sa. Tako gua kari, tako gua kari. Jadi maka melala kita bage kinitekenta man Tuhan e pe bage. Tek kam lit sorga? Sorga e senang tah lang? Apai senangen sorga asa doni enda? Sorga. Ma tek kam lit sorga? Adi bage engkai maka kam mbiar mate? Mericuh kam ku sorga. Mericuh kam mate. Bakin ku sorga adi la mate. Cuma bage, tek, tek, tek. Setuju kal bagi kata tek, tek. Ente kam ngenen aku, te? Tetap dage ukur lu kurai segelar surat elang. Adi muas melehe kita nandangi kata Dibata, kinitekenta paguh, kai pe masalah-masalah si alami kita, la erbaca mundur kita bas kata Dibata nari. Sebab kai? Sebab Yesus jadi Raja bas pusuhta. Kita mulih bas kerajaan Dibata, ertina katawari pe kita muas melehe rusur nandangi perkataan Dibata. Adi lit dua perukuren bas perukurenta, antara perukurenta si berlawanan ras perukuren kata Dibata, maka tetapen ukurta ngikutken kata Dibata. Tandana kita enggo jadi warga kerajaan Dibata, i ja Yesus e jadi Raja bas pusuh peratenta. I bas Alkitab, bas buku Kejadian pasal 8 icatat bahwa nai nininta ada, nininta Nuh, ya, Nuh. Waktu jadi kelenglenggen, nangkih ia ku bas kapal piga kalak? Waluh kalak. Nuh ndeharana, telu anakna Sem, Ham, Yafet, ras telu ka permenna. Waluh kalak ia nangkih i bas perahu, maka terjadi kelenglenggen i doni. Kenca enggo lebih 1 tahun ia bas perahu ndai, menurut pengakapna, maka doni enda enggo mulai kerah. Untuk metehsa, untuk metehsa, lau ndai enggo surut. Untuk metehsa enggo kerah taneh ras lang. Maka i bas kata Dibata Kejadian pasal 8 iterangken, maka ibuat Nuh me kak burung gagak nina, ipulahina me. Uga maka pulahi Nuh kak? Untuk metehsa, adi lit ingan cinep kari, adi lanai kari mulihken kak e, berarti enggo lit ingan cinep. Ai maka mungkin kari, adi lanai ia mulihken, balik taneh kerah. Maka kai si terjadi bas Alkitab nina, kak ndai lanai mulihken. Ai kenca piga-piga wari, mungkin kurang tetap denga ukur Nuh enda. Maka i bas Kejadian pasal 8 ayat 9 ikataken i je, ibuatna sada nari nderapati, ipulahina nderapati ndai. Untuk menguji kira-kira enggo lit taneh kerah tah lang. Bas Kejadian 8 ayat 9 ndai ikataken, maka nderapati ndai kaba ia ndarami ingan cinep. Tapi la lit idatca ingan cinep, maka mulihken me ia ku perahu ndai, maka idudurken Nuh me tanna. Engkai maka mulihken nderapati ndai? Hah? Ban? La lit idatca ingan cinep. Adi nderapati ndai mulihken ban la lit idatca ingan cinep, engkai maka kak ndai la mulihken ku perahu? Tentu kai sebabna? Sebab kak ndai melala idahna ingan cinep. Kai? Idahna bangke kerbau, bangke kambing, bangke babi, ntabeh akapna je cinep, bangke kin panganna. Tapi nderapati la ngasup ia cinep i bas bangke. Bangke labo panganna, la meriah akapna nggeluh i tengah-tengah bangke. Beda ras kak. Kak ndai gambaren kalak si nggeluh i bas dosa, nderapati ndai gambaren kalak si idemi Kesah Si Badia. Yesus jadi Raja bas pusuh peratenna. Adi Yesus jadi Raja bas pusuh peratenta, ciger. Meliga ateta dosa e. Tapi adi Yesus la jadi raja bas pusuh peratenta, meriah siakap bas dosa e. Sungkun coba kos kemuhenndu, kam Kristen ka tah Kristen Drapati ini? Adi jumpa kam ras temanndu meriah kam mencakapken kalak e cikura. Biar ngaku lau Drapati e. Adi sitik-sitik kitik ukur, sitik-sitik kitik ukur, ras senina pe la siperkuanen, ras bapa pe la siperkuanen, ras turang pe sikitiken ukur, biar aku lau Drapati. Adi Drapati la ia merincuh, nggeluh i bas perkara-perkara si la ngena ate Dibata. Cuman kubegi berita memang ujung sangkun enda lanai enggo sada pe bage. Adi lit pe lanai enggo teremsa. Adi Yesus jadi raja bas pusuh peraten, ibanna kin rusur kita muas melehe ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Mon-mon darami si ngena ate Dibata e labo ntabeh. Tapi waktu sidalanken, ipasu-pasu Dibata kita. Kami tanggal 6 bulan ini ndai Natal kami i Deskati. Oh, Melabuh Deskati. Kuta Tonggal, Kuta Tonggal. Jadi dung Natal bagenda ka, dung Natal bagenda ka, muat mulih, Kuta Tonggal nari, kudas bage nangkeng-nangkeng, nangkeng-nangkeng. Jadi waktu mulih ateku, kunin lit sada motor pickup, bas lebe-lebe kue, lanai tenangkengisa. Ban kai, ban terem das, anak Deskati, si menghadiri hari Natal. Jadi ban ngadi ia das, kupengadi ka teruh, oke. Tah mundur kali motorna ia ateku, kucimai teruh. Jadi ban lanai tenang, lanai tenangkengisa, penusurna kerina penumpangna ndai. Kenca penusurna kerina penumpang ndai majukenna, kak lara pemeteh, adi motor pickup ndigan ia, adi kosong belakang, lo wajib dalan, musti tama barang berat, gelarna pe motor balang. Enggo lanai deng isina, majukenna motor e, labo e, mundur, muter ku berno. Aku gua nari, pudi kue motor, gua nari kak aku gua nari. Hei, lanai bukai pe wajib terpaksa kukira nari, sada, dua, telu, empat, lima, enem, pitu, por, nina, antuk nangkakndu motorku, canindu motorku. Kesip takalna, kacana pe enggo ceda, lampuna pe enggo naktak, bemperna arlebe pe enggo kesip. Diperiksa wista nina, ingan bautna pe enggo penggelen kerina. Jadi motor, motor mejile, tentu motor mejile. Mesera, mesti Medan pekena, jadi meherga. Pernah jile congkil kalak kacana, congkil itu, cek, ngecongkilna, 800.000. Kacana saja, egi udah congkil dulu. Pernah ka aku ku sada kuta, anak-anak sekolah minggu ka anu, buat napa? Ya, bas pintu motor kok. Tulisna kak dulu alu aku, motor pendeta, anak aku. Bapak aku Medan, ngecat saja 600.000 di motor mejile, ya. Kuning bagi takal ni, iya, gua cilaka. Bicara itak-taki, paling tidak 5 juta. Apa kenasa? Murut, pendetana pe reh, anggotana pe reh, sebenarnya, "Guai om, guai om, guai om," nina. Bicara kamar aku, kai kandu si bane? Masih palu me si bane. Hah? Persoalanna sada ngenca, ini yang aku khotbah. Adi ini aku khotbah kan, meroro kari aku, bang lasap bang mencintai kerina. Bang, ibu menari lah kan, bete kena membela banci. Jadi mulai aku kutalangi pusuhku man Tuhan, ningku Tuhan, gua nge enda bani Tuhan, ningku. Ngerana mulai erkusik Kesah Si Badia bas pusuhku, bagenda nina. Menurut pengakapndu, sengaja nang enda icedaken motor ndai? Nina Kesah Si Badia bas. Menurut kamu, kira-kira sengaja nang ndai? Bicara upah ini akapndu ya? La sengaja. Jadi ngerana ka Kesah Si Badia ka seterusna. Menurutndu, nakku, nina Tuhan, apai akapndu nukahen akapna pekenasa? Ia tah kam? Apai akapndu nukahen pekenasa motor ndai? Ia tah aku? Aku, ia supir, asa kai nge gajina. Bisa galari ningku, musti dayaken supir ndai sebelah mungkin. Lah adi aku 5 juta, malo kau mesera, ertau-tau saja 1 jam udah. Oke. Di pendeta main ngeja samna susur tau-tau. Buayo, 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 nina lagi. Adi bas pusuhku, adi aku sungkun, pasti galari ningku. Tapi kata Dibata bas pusuhku ngatakenca, ngasupen kam pekena motor e. Goyong, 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 nina, gua tadu ningku. Mamaya, tekena ya. Mulih saja kena, lawes saja kena, ningku. Lawes ia. Sesendah, lagi 1 rupiah pe. Galari. Tapi kubegi beritana i kuta si ndai, peristiwa e jadi sada kesaksian. Sebab berarti kai si sehken kita e ngasup kita kundulisa. Nang kak pendeta, lo yang ngasup kunduli si kunduli khotbah, nang iki. Ini sada pendeta bage nina, adi mesera idahndu kalak e, sampatilah, kai si banci sampatindu berekenlah, nina pendeta. Jadi, jika bentudu pendeta enda, lit lewat je kalak pemindo-mindo, reh anakna mekuah atena ingetna khotbah bapana ndai, tangkapna manukna kak, ndu berekenna man kalak si mesera ndai. Waktu medak pendeta garabun, darmina manukna. Ikurungna, kerna, kerna, lanai dan, "Ca manukta, ca manukta," reh anakna. "Enggo kubereken dia man kalak si susah, Bapak." "Kai maka berekenmu?" Tapi nindu ndai khotbah, adi kalak susah bereken. Mau tahu dah kau, adi khotbah man anggota, lo man pendeta. Adi Yesus jadi raja bas pusuhta, iberekenNa banta gegeh kengasupen gelah kita nggeluh rusur i bas Kata Dibata. Si peduaken, adi Yesus e jadi raja, kai nina si iberekenNa? Kebenaran. Si peduaken, damai sejahtera. Dame pusuhta e. Tenang pusuhta e. Amin gia melala persoalan bas geluh enda. Adi la melala persoalan, lit ka deba jelma bagenda enggo. Ula min nungkah kitik saukurndu, nina. Ue ya, aku la enggo kitik ukurku asal ula igas-gasi, nina. E la cocok ras Kata Dibata. Kata Dibata ngatakenca, kai pe si lakoken kalak man banta, erlajar kita ngalamisa, ngasup nge kita dia, ngasup adi Yesus e tuhu-tuhu jadi raja bas pusuh peratenta, iberekenNa man banta damai sejahtera. Aku ndai waktu kundul ndai aku oge-oge piga ayat, piga-piga ayat. Janah jumpa aku bas buku Ibrani, bas buku Ibrani. Nina keriahen si lit bas pusuhta e, ndauh ergan asangken kerina kai pe si lit i bas babo doni enda. Luar biasa, kogis e makan kal bas pusuhku. Adi kita enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, Kata Dibata enggo erjanji kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Kata Dibata, erkiniteken kita man Tuhan Yesus, Yesus jadi Raja bas pusuh peratenta, kita enggo ijamin dat kegeluhen si rasa lalap. Adi lit kegeluhen si rasa lalap, berarti lit kegeluhen si sementara bagi si gundari. Si gundari si dalani enda sementara ntah rasa lalap? Sementara. Nah, genduari kusungkun kam, kusungkun kam. Apai dekahen si gundari e tah rasa lalap? Si rasa lalap. Sada banding piga? La terbandingken. Aku rusur kuban bandingenna bagenda. Bagenda kuban bandingenna. Bicara kegeluhenta si bas babo doni enda, so iumpamaken sentak tak lau. Maka kegeluhen si rasa lalap e, e iumpamaken bagi buena lau Danau Toba. Si sementara enda bagi kai? Bagi sentak tak lau. Kegeluhen si rasa lalap bagi buena lau Danau Toba. Kata Dibata ngatakenca, kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus, ia enggo ndatken kegeluhen si rasa lalap. Bicara tiket ndai, tiket ndai enggo bas tanta. Aku tanggal 24 pagi kita Natal i komplek, bage, 24. 25 aku Natal i Bandung. Gundari i rumah enggo je tiketku. Maka tanggal 25 ka terang kenca ku Medan, aku lanai bimbang. Pasti, pasti, ise pe lanai ngasup ngelarang aku. Pasti tanggal 25 seh aku Medan, kubereken saja tiketku, langsung aku naik kapal terbang. Jam 11 ciger pasti aku enggo seh Jakarta. Jam 3 kareben enggo pasti aku seh i Bandung. Jam 4 kareben enggo mulai Natal i Bandung. Pasti ban kai, sebab i bas aku enggo lit tiket. Kata Dibata ngatakenca, adi kam kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus, bas kam enggo lit tiket untuk bengket ku sorga. Pasti kam masuk sorga. Amin. Amin. Berarti adi bandingken ras lau ndai, gundari bas kegeluhenndu enggo lit laundu buena asa lau Danau Toba. Kusungkun kam. Adi lit laundu buena asa lau Danau Toba, nggit nge kam rubat ras kalak e gara-gara sentak tak lau? Sungkun coba kos kemuhenndu, buat teman, nggit nge kam rubat, adi lit laundu asa lau Danau Toba buena, nggit nge kam rubat ras kalak e gara-gara sentak tak lau dengan dua nina? Hah? Lang. Bas kam enggo lit kegeluhen si rasa lalap? Amin. Amin. Berarti iumpamaken bas kam enggo lit lau buena asa lau Danau Toba. Pernah denga kam rubat ras kalak e? Gara-gara kai? Doni enda sentak tak lau. Oh, bage. Doni enda si sementara enda sentak tak lau ningku ndai. Ai maka, adi lit kin sekalak jelma rubat ia gara-gara sentak tak lau, aku murah ateku sentak tak lau e ganggu buatmu ka. Amin jadi lauku asa lau Danau Toba nah lau te. Adi lit launa asa lau Danau Toba, lau ia nggit rubat gara-gara sentak tak lau. Adi reh terme, banci kubuat dua telu jaro-jaro, ah, kita buat, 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 ninta, ku bage. Kataken kos kemuhenndu, kueteh nah ise katana. Adi payo Yesus e jadi raja bas pusuhta, kai pe si nihadapi i bas babo doni enda, e la mengganggu keriahen bas pusuhta. La adi meherga sinuan-sinuanta, meriah siakap. Mula ndelai kita, kalak si la erkiniteken dia me bage. Roma 12 ayat 2 ngatakenca, ula kam seri ras doni enda, nina. Jadi adi kalak doni bage, aturna kita la bage. Katakan kau semua, kita lo bage, teman. Kita lo seri ras kalak e ini. Kita beda, bedana uga. Amin dia. La masalah i bas kegeluhenta. La soal, bangkai sieteh kita, lit bas kita sada harta. Kerina si lit i bas babo doni enda, kegeluhen si rasa lalap, maka malem puas ukurta. Sebab lit Yesus e bas pusuh peratenta si erbanca kegeluhenta enda berbeda ras si deban. Adi la lit Yesus, kam pe kerina i doni, kerina doni enda kam mpuna, la malem, la puas. Kerina doni enda kam mpuna, kalak e ngontrak kerina man bandu, la malem. Aku pernah i kota Jerusalem, lit sada dokter jumpain aku. "Oh pendeta, gua akapndu maka gua ape lo puas kuakap? Kai si darami jelma e nggo ndat aku," nina. Bayak ate kalak e, bayak aku. Rumah ate kalak e, galang rumahku. Motor ate kalak e, melala motorku. Meganjang ate kalak e sekolahna, aku dokter. Ihormati kalak, aku ihormati kalak. Kalak e mejile ndeharana, mejile ndeharangku. Ate kalak e anak-anakna mehuli-mehuli, dahin sekolah, anakku bage kerina. Engkai maka la puas kuakap, pendeta? Begiken nande bapangku, kam kerina empuna doni enda, la puas. Sebab kai? Raja Salomo ngatakenca. Raja Salomo ngatakenca, "Enggo kunin, enggo kusiari, enggo kuperdiateken kerina doni enda gedang-gedang geluhku. Ternyata kerinana nol." Nol. Tehndu nol. Tehndu nol. Ini nolna. Tiga. Adi enem nolna piga, asakai? Sekolah lebih. Adi siwah nolna, 1 miliar. Adi 12 nolna, 1 triliun. Adi 37 nolna. Melasken sebenarna itu belum. Bicara lit senndu beras tagi bas Bank BNI, 200 nolna, bayar nge kam. Begiken. 200 pe nolna senndu bas BNI, kam la bayar. Adi lebe-lebe nari nol, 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 lebe nari seh pitu, seh pudi 200 nolna. La kam bayar. Kai banci tukurndu? Banci-banci pe la dat. Apai kam pangan 200 nolna senndu bas bank ah. Lebe nari terus kemudian nol kerina, asangken empat saja nolna, tapi lit arah lebe nomor sadana. Apai kam pangan? Empat nolna, gelah lit nomor sadana, adi lima reh jorena, adi enem reh sikapna, adi siwah, makana, oke, oke. Tapi maksudku, nol enda la lit ergana, adi la lit arah lebe nomor sadana. Maka bas geluh enda nomor sadana lebe man daramen. Sa nomor sada nem Yesus, Ia ngenca, Ia ngenca, Ia si nomor sada, aku ngenca, Juru Selamat e, dalan keselamatan e, nina. Maka bas geluh enda nande bapangku, adi nol e lalap ayak-ayakndu, lupa kam dari nomor sada, la malem pusuhndu, la lit ertina geluhndu. Adi reh nindu, lo bage kudarami lebe nolna, cem lala ke nolna, maka kudarami nomor sadana nindu. Terem darami nolna kari la denga nomor sadana. Terem darami nolna kari enggo tang, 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 belululul, nah. La lit nomor sadana, kerina la lit ertina. Lebih baik bas kegeluhen enda darami lebe nomor sadana, kecadan Perbahanenndu nomor sadana, e maka ertambah-tambah nai. Nina kata Dibata, darami lebe kerajan Dibata ras kebenarna, kerajan Dibata kebenarna nomor sadana ndai, maka si deban-debanna 0000 ibereken man bandu, nina Tuhan. E maka kita percaya, adi Yesus e bas pusuhta, Yesus e jadi raja bas pusuh peratenta, kai pe si terjadi bas geluhenta, lit damai sejahtera bas pusuh peratenta. Si peteluken, bas Roma 14:17 ndai, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita oleh Roh Kudus. Adi Yesus e bas pusuhta, meriah rusur ukurta. Erkiteken kai? Kesah Si Badia si mereken keriahen. La seri ras keriahen i doni enda. I doni enda pe lit nge keriahen. Cubaken banci enda keyboard. Meriah? Meriah? Piga wari meriah kakndu? Aku lit Berastagi, jadi kuidah bas open stage nina, nge. Di keyboard-keyboard juga, murtu ertinju juga anak perana. Tinju, sasna ka je si. Maka banci doni muatsa. Tapi adi katawari Yesus jadi raja bas pusuh peratenta, keriahenta la reh bas doni nari, keriahenta reh bas Kesah Si Badia nari. E maka kai pe si terjadi bas babo doni enda, la ngasup ia nangko keriahen bas pusuh peratenta. Sebab keriahen e labo rehna bas babo doni enda nari. E maka la heran kita, e maka la heran kita adi sioge bas kata Dibata, engkai maka Paulus ras Silas ipenjaraken, enggo tedaren daging nai kerina, icambuki, banci denga ia, kai kakndu e? Bicara kita kakndu bage. Mungkin bage, tapi Rasul Paulus masih rende-rende. Adi ogendu buku Kisah Rasul, katakenna je, sada wari Petrus itangkap, tamaken ku penjara, pagi tampul me kerahungna pagi, itulis bas Alkitab, berngi ndai, tunduh me Petrus enda alu tanna duana igariken ku bas pengawal. Jadi, ban biar kalak e, Petrus ndai kiam, tanna si kemuhen e gariken ku tan kawasen, ku tan kemuhen tentera. Jadi, kira-kira tentera ndai tunduh kakndu? Lah, tapi kata Dibata katakenca, Petrus tunduh ia. Pagi akapndu tampul kerahungna. Bicara pagi kami lelang, tunduh denga kakndu kami. Hah? Adi tampul? Hah? Tentu tampul, eda, eda. Gua kira-kira. Lanai tunduh. Tapi gua maka Petrus tunduh ia. Kuakap, ya, la itulisken, kuakap mengker nope ia pe, kuakap. Paulus berngi enda, nande bapangku, berngi enda, ayolah mulihi silakoken bagi kai kata Dibata si begen kita bas berngi enda. Guru-guru Timur nari reh ia ku Jerusalem, i ja kin raja si mbaru tubuh e nina. Ayo sijadiken Yesus e jadi raja bas geluhta, si erkuasa bas geluhta. Adi tuhu-tuhu Yesus e jadi raja si erkuasa bas geluhndu, maka ibanna bas pusuhndu muas melehe rusur nandangi kata Dibata, iberekenna damai sejahtera, malem atendu nggeluh enda. Amin. Mari Yesus, bengket kam bas pusuh peratenku, jadi raja. Selama enda pe enggo jadi Yesus, e labo raja, temue. Pernah lit jelma, pernah lit temuendu reh ku rumahndu? La kubegi. Pernah. Ise erban bas rumah e, kam tah temue? Hah? Kam tah temue? Puna rumah si erkuasa labo temue. Adi Yesus bas pusuhta jadi temue, ia kal erban. Lang, kita erban. I bas rumah tangga lit nge Yesus? Lit. Pernah kam rubah? Lit. Maka Yesus la pernah erkuasa bas geluhta. Tapi berngi enda, ayo, kita mindo ampun, kita mindo ampun man Tuhan. Kam harus mindo ampun man Tuhan. Aku harus mindo ampun man Tuhan. Selama enda Yesus bas kegeluhenta langa jadi raja, langa erkuasa bas kegeluhenta. Maka bas kegeluhenta, mekatep la muas tanai kata Dibata. Bas pusuh perkenta, la lit ketenangan, la lit kedamen. Gulut lalap, la ersen pe gulut, melala sen pe gulut. La erjabu-jabu pe gulut, ncar jabu pe gulut. La lit pe anak-anak gulut akapna, sebelum empat pe anak-anak gulut akapna. La kupegedang, erkiteken jam tapi enggo terbatas, sebab enggo sibiasaken kuakap hari Natal, labo mejile dua wari kita hari Natal, mungkin. Adi enggo lewat jam 12, enggo dua wari. Adi enggo dua wari kari, rotinat pe terpaksa dua, apa bage? Erkiteken rotina lagi, besi dua sada kan, ca? Maka sada wari endam kita wari Natal. Tapi si penting, ayo, sendah siperingati ketubuhen Raja, jadiken Ia bas pusuhta jadi Raja si erkuasa, maka iberekenNa man banta kemuasen nandangi kata Dibata, iberekenNa damai sejahtera, iberekenNa keriahen i bas pusuh peratenta.